Lungdamna Lai Siangtho, Mark gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Mark a lian 12, a neu 38 pan 44 ciang. Jesu in thu a hilh laitakin Lai Siangtho siamte panin na kikem un. Amaute in puantual silhin a vak kawikawi nuam uh a, vanzuakna munte ah pibawlin hopih ding utin, kikhopna inn sungah tokhom thupi pente ah tu nuamin, nekkhawm pawipite sungah zong a kithupibawlna munte ah a tu nuam uh hi. Amaute in meigongte neihsa nemang uh a, kineihkhemin sauvei pipi thu a gen uh hi. Tua mite in mawhsakna lianzaw a thuak ding uh hi, a ci hi. Tua laitakin sumpi khiatna mun mai-ah Jesu tu-in, mihonpite in biakinnpi sumkholna sunga amau sum a khiat uh a en hi. Sumhau mi tampite in sum tampipi a khia uh hi. A zawng meigong nupi khat hong pai a, penny pek khat tawh a kikim dangkasan tang nih a khia hi. Jesu in a nungzuite sam a, ken a man takpi kong gen in ah, hih a zawng meigongnu in midangte khempeuh sangin sumkholna ah tam a khiazaw hi. Bang hang hiam cihleh amaute in sumval lak panun a khia uh ahi hi. Tua numei ahileh zawng napi-in ama kivak nading sit nei loin a neih khempeuh a khia hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.